Tere hommikust! Minu mikrofon vist töötab. Minu nime on Üllar Põld. Töötan Saue noortekeskuses noorsootöötaja. Kutsun teid ühepäevasele matkale. Mugavustsoon on igavustsoon. Me kõik teame, et matka ettevalmistamise ajal on vaja tegelda 100 tähtsa pisiasjaga. Need pisikesed tähtsad asjad võib jagada 3 kategooriasse. Kuhu minna, kellega minna ja millal minna. Kuhu? Matka alguspunkt on Saue noortekeskuse juures. Matka lõpetamise koht on RMK Simisalu loodusmajas. See on Tammsaare muuseumi lähedal Vargamäel. Kellega? Lapsed, noored, sekka mõned täiskasvanud. Ja millal? Kui juba noortega minna, siis tuleks valida mõni nädalavahetus või koolis käimise ajal mõni lühike koolivaheaeg, sellepärast, et kui suvel hakata rahvamasse ja lapsi liigutama, siis on kõik lapsed laiali jooksnud ja antud lubadused võivad meelest ära minna. Mugavustsoon on igavustsoon. Meil oli eesmärk teha midagi erilist. Aga selleks, et matkale minna, oli vaja head ideed. Kui ma enne rääkisin 3 kategooriast, kuhu minna, kellega minna ja millal minna, siis noorsootöös on veel 4. Kategooria. Võrdsed võimalused kõigile osalejatele. See tähendab, et kui laps soovib matkale tulla, siis ta peab saama tulla isegi siis, kui tal ei ole näiteks matkavarustust või kui tema perekonna rahakott on väga õhuke või lausa tühi. See tähendab, et osaleja käest ei tohi küsida ühtegi senti raha. Aga õnneks võib abi paluda näiteks Eesti noorsoote keskusest või kohalikust noortekeskusest või Haridus- ja Teadusministeeriumist. Aga enne kui abistaja oma abikäe ulatab, küsib ta vähemalt 2 valusat küsimust. Mis probleemi te lahendate? Ja miks just sellisel moel? Meie panime püsti 3 küsimust. Me harjutame koostööd, sest et koostööd ei ole tänapäeval üleliia palju ja koostööd ei ole palju mitte kunagi. Me harjutame ja saame tunda isiklikku vastutust. Isikliku vastutusega vist on tänapäeval ka nii, et ikka on keegi süüdi ja kui kollektiivselt mingi otsus vastu võtta, siis täpselt ei teagi, kes mille eest vastutab. Ja loomulikult ühelt poolt kõige lihtsam, aga kõige pikem, me tahtsime proovida, kui suur on meie vaimne ja füüsilise kannatuse piir. Aga enne kui me need 3 küsimust enda jaoks püsti panime, oli vaja veel vastata noorte küsimustele. Noored küsivad õnneks oma asju lihtsamal moel ja see dialoog oli umbes selline, et mis matk meil varsti tuleb? Ma ei tea. Aga kuhu me läheme? Ma ei tea. Aga millal me läheme? Ma ei tea. Aga lähme näiteks sinna. Ma suvel käisin sõbraga, seal on vägev. Mine. Sinna minemiseks ei ole sul minu abi vaja. Mul on ideed vaja. Idee ei sünni tühja koha pealt. Selleks on vaja meenutada, mis sul on olemas. Lapsed ja noored meil olid huvilas olemas erinevas vanusegrupis. Meil oli olemas ka matkamise kogemus. Me olime käinud suvel ja talvel, päeval ja öösel. Me olime sõitnud süstade ja kanuudega. Me olime vändanud jalgratast Haapsalu, Hiiumaa, Saaremaa, Muhumaa, Virtsu, mitmel korral peaaegu 400 kilometrit. Me olime tõuganud tõukeratast 50 kilometrit järjest. Me olime kõndinud talvel 40 kilometrit järjest. Me olime kõndinud
Kevadel mööda Läänemaa terviseteed peaaegu 60 kilomeetrit järjest. Ja nii sündis idee toorik. Paneks need oskused ühte matka kokku ja teeks lihtsa ühepäevase matka, kus noor inimene saab päeva jooksul kõndida jalgsi, sõita tõukerattaga ja jalgrattaga. Aga kui nüüd saadaks ühe gruppi 100 kilomeetrit läbima, siis me ei lahenda veel ikkagi ühtegi probleemi. Siin ei ole koostööd ega personaalset vastutust. Ja nii sai idee täpsemaks, kuna meil on erinevad vanusegrupid, siis oleks vaja moodustada 3 matkagruppi ja iga grupp vastavalt oma võimetele läbib ühe jupikese matkarajast. Aga kui nii palju noori on juba koos, 39 ja veel mõned abilised ka, siis oleks nagu kahju, kui see suur grupp õhtul kõik kodudesse laiali saata. Järelikult oli vaja mingit ööbimise kohta. Ja ööbimiseks sobibki väga hästi Simisalu loodusmaja, sinna mahub inimesi 50 ja saab toiduga tellida. Ja kui ma siis selle raja niimoodi üle mõõtsin, tuligi neid kilomeetreid 100 ja natuke peale. Ütlesin ühele noormehele, kes minuga ka on tihti koos käinud, et me teeme nüüd ühepäevase matka 100 kilomeetrit. Siis oli pikk paus. Kas sa tead ka, kui kaua see meil aega võtab? Ei tea, aga maja on broneeritud ja õhtusöök on 8. Ja siis hakkasime vaatama, kuidas teha koostööd. Väiksemad läbisid sellel rajal lühemad ja kergemad jupid, keskmised natuke pikemad ja raskemad jupid, no ja suuremad siis panid algusest lõpuni, aga koostöö. Sellel matkal me kohtusime kõik 3 gruppi, et ükski gruppi tunneks ennast üksikuna, kindlates kohtades, kindlatel kellaaegadel, et saaks küsida, kuidas läheb. Aga et raha kokku hoida ja koostööd suurendada, siis kuigi 3 gruppi matkas, meil olid jalgrattad ainult 2 grupil. Väikesed, no nemad on omas mõõdus, nemad sõitsid oma ratastega, aga keskmised ja suured pidid sellel matkal kindlas kohas, enam vähem kindlal kellaajal oma jalgrattaid omavahel vahetama. Tõukerattad, sama lugu, 3 gruppi, aga tõukerattaid oli ainult 2 gruppi jagu. Ja et väiksemad ei tunneks ennast üksikuna, siis nemad pidid jõudma samuti õigel ajal õigesse kohta ja tegema tõukerattaga oma ringi ära ja andma need tõukerattad suurematele. Isiklik vastutus. Meie matkal oli seda väga palju. Mitte keegi ei saanud ennast lõdvaks lasta või et ma enam ei viitsi, sest kui sina jätad kusagil oma jalgratta või tõukeratta vedelema, siis keegi teine sinu pärast kannatab. Sa ei tohtinud enne matkaga haigeks jääda, sa pidid ennast eelmistel päevadel kodus hoidma, et sa jaksaksid, et ei oleks niimoodi, et ma hommikul ärkan üles ja võibolla ei viitsi minna. See oli väga personaalne vastutus. Kui sa lubasid, siis sa pidid oma lubadust ka pidama. Aga vaimne ja füüsiline katsumus ja kannatus, seda oli terve päeva jooksul. Vihma sadas ja nagu kõige nooremate grupijuht kirjutas, siis ühel hetkel ei olnud enam suurt vahet, kui need väikesed lapsed kusagil poriloiku kukkusid, sest see ei muutud enam midagi. Me olime nii kui nii liga märjad ja liga mudased. Aga õhtul, 8 oli õhtusöök ja kuigi kõik olid väsinud, magama ei tahtnud keegi minna, sellepärast, et juttu ja emotsioon jätkuski kauemaks. Matk läks hästi, medalid kaela, tordid, käepigistus ja sellega võiks asja ära unustada. Aga siin on need 3 kokkupandavat plakatit ja siin peal, kui pärast tähelepanelikumalt vaadata, on punased täpid. Need punased täpid
on selles piirkonnas asuvad noortekeskused. Ja nüüd hakkab meie matk elama edasi oma elu. Me viime need kolm kokkupandavat bännerit erinevatesse noortekeskustesse ja võib-olla keegi vaatab ja tekib mingi mõte. Võib-olla tekib tahtmine endal midagi järgi teha. Ühes noortekeskuses üks noorsootöötaja vaatas. Kuule, Üllar, kas seda saab sinu käest tellida? Ei saa. Miks? Selle jaoks ei ole enam mind vaja. Selle jaoks on sind vaja ja meid vaja ja võib-olla on selle jaoks isegi Eesti Matkaliitu vaja. Tänan tähelepanu eest. Aga kuna ma hoidsin kokku 2 minutit, siis ma mahun oma ajakavaga näitama teile ka Eesti Matkaliidu poolt korraldatud noorte matkavõistlust ja siin see video on 1 minut ja 20 sekundit. Kas me järgmine aasta võistlused teeme? Ja nüüd juba tõsisemad teemad. Head inimesed, teeme Üllarile suure aplausi. Esinemine selline, nagu Üllarilt on oodatud ja teatud teda juba aastaid. Oota ära, mine ära, mul on sulle meene ka. Mul on sulle väiksem meenekoti, et sa tead, kus sa oled käinud. Ja tule siis järgmine aasta jälle seda lugu rääkima. Aitäh! Ole lahke,